Noney Longmai District bangc khou naimei nam Longmai Part 1 hei tat kamei kaganv asa hu thangc rui tingriu ranna riu kamei tei rui kalam swna Longmai Part 1 kabam asa khou kandih kakbak patmei khatni kandih kasit kamei tei rui government zat thangc rui geologist akhatni baihmei department azuh le kariuna guangzauclou kanmei tang Noney SDO office block kathan khou maansei 34 relief camp bam kamei asei rui zaeng 18 daw tang the. Relief camp khou kage naimei napsam gandui hei district administration rui ntaw taw zauc kaina bam e. Kandih kakbak patmei le kandih kasit kamei tei rui kalam swna kaiphun khou tei lungc nuh makpui zaeng rui Longmai Part 1 khou naimei nampui nampu khatni ganvsw ganvthauh guay rui dim chamh lana nam hei tii kadai pat khang asei Longmai Part 1 mei leaders kaguay rui rambam zauhmei taanv duan taanc pat kan the. Mi tuang taanv duan khou tei Thaubei Secretary, Longmai Village Authority Chairman, Youth Club akhatni maansei azuh rui kazauhlou kan e. Mi tuang nam kathan hei taanc thau pui ganv khou government zat thangc rui kage naimei taanv duan azuh hei zaucsin gulou khang ni sa kan e. Kangpokpi District bangc khou naimei Nungsai Chiru tuang padeih tangmei Mariam Memorial Trophy Knockout Football Tournament doula nungc kahouhmei tingmik khou Hill Area Committee Chairman Dinganglung Gangmei rui Chief Guest swna laanc patlou kan the. Ex ADC member Alar akhatni Buanthaulung kanei rui Guest of Honour swna guang kazauhlou kan e. Tournament khou tei Chirumei, Taimei, Kommei akhatni Ruangmei zat rui guang kazauhlou kan e. Mi tuang tournament khou guang kazauh bammei kathuic khou Chief Guest tei rui sa kamei kiu thu sportsmanship akhat swmei tuang lungding phungmei akhatni panty khou zauckauhmei laatow khang karamcna puluplou pu o twna ni sa kan e. Mi tuang tournament hei rui tamhmei thu zaat kathuic hei guang kariu lana chuzaenghmei chwn chamhmei akhatni nzianmei naina Manipur kandih hei gayna bam khang twmei hei e. Noney Longmai District khou reyliangmei swna private hospital Longmai Bazar khou naimei Makam Hospital akhatni Research Institute khou nthuan August 28 lou khwan khwang 9:30 kaimei ganv khou rui kahouna tingzin khwang 2 nganvna OPD hei nai dat puni the twna Makam Hospital akhatni Research Institute tuang Information Centre khou rui tithay pat kan e. Manipur in Kolkata rui Jiribam kabam baihbaih khou relief camp bammei nunc khang bu nei daw tunu khang alau nunc khang guaynow dui buay, sanitary pads, zangmei dui, notebook, geometry box, lamp hei guay hei Jiribam Police Station tuang OC Sagapam Ibotombi Singh khou tiguangmei tei OC rui kapumc kahak kazauhna tat lana asei relief camp kabam kaguay khou nzatlou kan the. Relief camp khou bammei guay rui ni Manipur in Kolkata kaniw ta akhatni OC Jiribam ta thuanckumei ndauh kan e. Tat kamei August 24 zingbangc khwang 9 zangc khou Shiva Missionary khou security sw bammei Bishnupur District Yumnam Khunou Maning Leikai khoumei Loktongbam Manikumar kana mpouh Haridas Meitei katingkum 28 namei ta meic lun thay makmei rui nim tei kamei ta nuh ni makmei ndauhna asei Yumnam Khunou Rural Hat khou protest ta kai kan the. Protest sw kamei khou tei kakhuay makmei ta nimmei lani mak ge, Manipur tuang suri rui tii katuak bammei khou hei tingmik phi tana tu bammei kakhuay makmei mansei ta nimmei hei lani mak ge twmei tuang placard azuh sinna protest sw kan e. Haridas hei kakai kaikhunhmei tuang ryanramei purit azuh phungcna bammei na khat re, katumhmei lungc khou kana mpouh ti hei kabiu kacheimei makna diu guanglou dat ro twna kapui rui sa kan e. ꯏꯆꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯕꯤꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ, ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯕꯤꯈꯤꯕꯗꯣ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯐꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯐꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯨꯅ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ Khangabok Kendra bangc khou naimei Sangayumpham khou dui daihmei rui ryanramei ariuna bammei relief camp khou bammei nunc kaguay khang suangctu suangczaeng khang kage naimei puatchei asei MLA rui nzatlou kan the. Zemei CSO kaguay kariuna asei All India Radio Engineer le kazauhna Imphal khou meeting kan the. Mi tuang meeting khou tei All India Radio Imphal khou Zemei tuang taanv duan ni nai khang kaphian kan e. Asan makmei lungc khou Zemei zat tuang taanv duan hei All India Radio Imphal khou nai puni the twna ni sa kan e. Cham nganlou the.